Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Muaj coob leej ntau tus phooj ywg nej kuj nug nug kuv yom, es nej tsis paub txog hais tias thaum koj mob duav na yom, xws li nej tsis paub txog tias thaum nej mob duav es yog nej mob raum los yog nej mob leeg ntshav mob txha no yom. Kuv qhov video no kuv tso qhia rau peb sawv daws hais tias mob raum thiab mob leeg ntshav uas txha coj qaum nws txawv li cas na. Tus neeg mob raum mas koj mloog es nws mob ncaj rau ntawm koj ob thaj raum, ob thaj uas muaj koj ob lub raum ntau na, thiab nws mob taug leeg rov sab hauv na yom, mas nws mob mas mob nqeg rau nram koj lub txeeb zis rau leeg noob, poj niam mas mob rau ntawm uas koj qab plab rau txeeb zis. Es nws mob mas nws mob thaum uas koj ua hauj lwm hnyav thiab koj ua dab tsi hnyav los koj mloog hais tias nws yeej mob thaj ntawd xwb yom, nws mob li qub xwb, nws tsis mob heev tshaj na yom, thiab koj qaug zog heev. Li ntawd mas yog mob raum, thiab tsis tas li ntawd koj tso zis na yom, nws yuav daj lossis liab tso zis txawv no, tso zis nyuab na yom. Tab sis tus neeg uas xws li koj mob leeg ntshav coj qaum mas nws mob li no yom, mob leeg ntshav coj qaum mas koj mloog nws mob rau ntawm koj tus coj qaum lossis koj cov leeg coj qaum, es nws mob taug ntawd taug rau ntawm koj uas cov leeg ko taw pob ntsag thiab taug rau koj ob sab ko taw. Nws mob mas nws mob chob nkuav na yom, mas koj muab tes nias mas raug na, nias mas raug tus mob na. Thiab tsis tas li thaum koj ua hauj lwm hnyav koj khoov, koj sawv, mas koj mloog nws yuav mob, nws yuav mob dua, thiab mloog nws yuav dawm dawm tus mob, mloog nws yuav ua rau koj tus mob ntawd nws mob tsheej teg na yom. Mas qhov ntawd mas nws yog mob leeg ntshav, mob raum thiab mob leeg ntshav coj qaum nws yeej muaj txawv na. Ces qhia li no rau tsoom phooj ywg nej paub kom uas nej thaum uas koj raug mob coj qaum koj thiaj paub hais tias yog koj mob raum lossis mob leeg ntshav coj qaum. Ok, yog sawv daws pom zoo, tsa taub tes pub rau kuv thiab. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg nej sawv daws.